Bacchelele, il uomo che c'ha 23 centimetri di cassa Ma perché devi ricordarlo ogni volta? Vediamo, adesso stavolta vinco E non come con una partita maledetta Oh, l'hai detto? Stavolta Porca troia Stavolta si vince, ragazzi, si vince Bacchino No, ero un'altra ancora, boh E' come chi? Sì, ma l'alazzo c'è solo i neri Monti, siamo su Twitch Vai, fuci Ma addio Il master dei gol E io che volevo mettere un cacca, ma vacca che L'uomo che segna solo con i gol di Twitch Guarda che gol Puu, hai fatto un diraggiri, ti ho fatto, un diraggiri Perché io sono una polotano, voglio Eh beh, Bucci dice proprio il tipico napoletano, cioè Mette la scampia, Bucci dice, sappiamo tutto Sì, è l'amico di Sims Ma che chissà, anche Panda è da mettere dentro, eh Sì, ma tanto Che cazzo ha fatto, di spalla? Ma non si credo, ma che scada vuoi? Ma che vuoi vedere tutto Ma l'ha fatta di spalla Mi chiesto di cambio subito Si vede che c'è il coso che alza la mano Oh Oh, no Oh Ti faccio uscire il portiere, capisco che E questo è per Ivan Questo è per Ivan E' un culo di merda, Kai E' un culo di merda No, hai aspettato troppo a far uscire il portiere Oh, devo far uscire prima E' un culo di merda Ma ancora sul tipo con la mano alzata E io gli ho fono Segui un partito particolare No Mi suona una musica e non la testa No Che testa di cazzo Ma vi fate cambiare sto giocatore, Gioppo Che cazzo ridi Ma la ballotta, Gioppo Oh, ciao Oh Te faccio gol Ma non ti ho fatto ancora Ma fatemi mettere in pausa Strozi Ma cosa cazzo Cos'è? Nooo Ma che cazzo Fa al portiere Oh Oh Non so Vai Vucci Ma hai fermato molto bene Dove cazzo Anche dov'è la difesa? Per contrattaccare Non significa No Se trovi Vabbè Vulti Prima che mi dici Prima però Vieni a parlare con me Pezzi di ballotta Adesso no Bonetto Vieni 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 Questo sta morendo Per cazzo Vai Vai a far No Fili di puttana Nooo Guarda che merda Guarda che merda Guarda che merda Che infame di merda Che infame Madonna su scarri Oh Gisa Vai Piramide di Gisa Piramide di Gisa Che cazzo Ma pensa Proprio lui La piramide Ma chi? Ma proprio noi chi? Ma chi lo conosce? Guarda che gol Guarda che portiere Che zoi No Vai Vols Che combinerà adesso Eh Carico Vaffanculo Sentiti Goni Sei finito Lasta Lasta Ma che Ma poi dopo mezz'ora Sai che cazzo Perché c'è scritto PSG del cuore Attenzione Come PSG Vieni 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 Come quella Che gioca a calcio Dio po Non so se andare a giocare con gli uomini o donne Oh Oh Ma dio cristo no eh Eccolo Ecco Si torna Si torna come i vecchi tempi Eh no Vai Vols Questo è gol No La parata con il cazzo No No Mio nonno sapeva fare passaggi meno di voi Giocavo nella parrocchia Grande marcatore della parrocchia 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 Che cazzo giochi parrocchia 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 Ma che Ci ho pensato dopo Ma In sta partita Non succede un cazzo Ammetto la mia scarsità Questa intanto Monti Sei sicuro di arrivare a fine live Si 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 Gli occhi E sta Sta Allacrimando gli occhi Oh Questo muore Oh Oh Fuori gioco Fuori gioco No Avrà lo spazio No Non hai rigore Ma non hai rigore questo Ma non hai rigore questo Sono da rigore No Check del VAR Check Sei qui No qui siamo Allora Godo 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 Ok Godo Volevo rimanere al centro Eh c'è ogni volta Eh vollevo far quello Elia Elia Ce la fa Devo farlo un po' Come faccio a prenderlo Qui Oh Questa era bello Vedo Questa è Bang bang Di un po' Gang bang Ha questo la 27 non può sbagliare oh ma perchè salta così ma non lo so oh dai tanto perdo lo stesso tanto infatti adesso la sbaglio ah no che poi tocca a me che cazzo la sbaglio nooo denorghe ma perchè non salta perchè fa così addio Monti oh anche perchè la salta così adesso devo pararla ecco quello che potrebbe va de brest via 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 no mamma mia che gol mamma mia che gol passaggio passaggio gol tiki taka tiki taka ma io usavo sempre loro quella stia sultanza ma cosa sultanza è ma cos'è che risulta solo lui però stupor ma di dentro non si sa no ma quello ha falciato l'amico oh ma che cazzo nooo ma dov'è finita la differenza no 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 cos'è no rigore no perchè a me si è baggato tutto è impossibile guarda anche qui si è taggato tutto vabbè adesso segno di nuovo che freddo no ecco ti fa povonti devi stare zitto non l'ho detto non l'ho detto oh vai ronaldo cross al centro no eccolo non l'ho detto in questo quidio sap ecco che cazzo fa il po ha saltato tutto tutto sto sto sbagliato qui che l'hai sentito il luogo argentino o l'attività formazione l'azione! oh eeeh! oh eeeh! Runei! La faccio io l'azione Monti! La faccio io la... Guarda che culo! Oh no! 4-1 è finita! Devo andare a pisciare! No! Prima saluta cazzo! Ciao ragazzi rock'n'roll! Ciao ragazzi ha vinto appena rock'n'roll! Ciao ragazzi ha vinto appena rock'n'roll!